Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Hi, good morning. Good morning. Nembag nga oras tayo aming kapsat king gayam. Imanong nemi na ito, Nemi Ruiz. Iti lagip tinapalabas, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kin ni Reynaldo Rey Fiesta, di dahon ng Hawaii. Kaya di programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag, iti panagmat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II, nga pagapakan nyo kadagita kakadakkel a premyo. Iti kung daway, mapagayam mi, tayo agi-replay kadagiti grand finalists. Live tayo, dito page nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Babayan ka ni Parang Ray, kaya data kayong agbibuya, paki-share, paki-like, kaya saan kayo pa nga nag-follow iti page ni Parang Ray, paki-follow yo. Kamsat ng gayam, ya? Kaya so nga nakita i-share. Dito first grand finalist tayo kat naibasa ken nangabak iti bulan ti January. Malagip pa lang, pakahan yung malagipin. So nga, i-play tayo, i-replay tayo, pag-share, tap nyo kasta kat dagiti board of judges tayo, kat malagip na pahilaing. Di ba? Malagip na pahilaing no ka. So nga, share. Sharing is good. Pag-share yo. Yeah? Okay. Kat agkakadakkel dagiti premyo, kapsat nga gururay ka dagiti grand finalists. Makayo man kadagiti grand finalist nga buya da tapno ni kasta ket i-share da tapno ni kasta ket adulumot lang ni tay agbuya. Okay? Pagkasalitaan ni Edgar Gapusan iti Jaton Vintar. Dato iti intay ibasa ita. Pagkasalitaan ni Edgar iti Jaton Vintar. Malagip iti pagkasalitaan na? O nanyo malagip. Ni Edgar kat kwa, nagsawsaw di Arabia. Ni Edgar kat napa iti first love na, nasaktan ti puso na. Aging ka nga na nagpaling nga challenge king kwa na, dati ang panakapain na. Ngayam nakasarak mo't lang iti babae nga nakaan-anus. May isang maestra. Yun. Malagip yun. Ang may pala malagip. Ipalagip ko to. Isong nagbibuya kayo, naragsaking kayo pa nagbibuya, pakishare dito yung video tayo, tap nung dikasta at adumot lang na kita kaskala tayo nagbuya. Okay? Charararan, tan. Okay. Sige. Ket dagiti agururay nga premyo iti mangabak kada to yung Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Ito yung panakay pili kada kitay mangabak. First runner-up, yun ate pala di ko grand winner, umawat iti 50,000 pesos. Imagine. Kasama tayo na ito yung first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken maysa ng special award na umawat iti, manawatan na, 5,000 pesos. Maukuran damin tilay. Ken makaawat na pa iti sertipiko. Hanggang sertipiko lang. Plaque iti pamadayaw. Imagine that. Intun ka December 16, 2025,
Parag birthday ni Reynaldo Rey Fiesta. Ira na tayo. Okay? Pagkasalitaan ni Edgar, iti Chaton Vintar, Ilocos Norte, kahit sa Kodayang Norte Surat, hindi playan, kahit yun din ganin. Pagkati siri pa lang. Chararararan, tarak, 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 turururun, turun. Ito yun eh. Papapapapam, papam. Ito yan. Sa Kodayang Norte Surat, di pagkasalitaan ni Ray, pagkasalitaan ni Ray, ni Edgar Gapusan, iti Chaton Vintar, kunanan to eh. Dear Manong Nemi, no ti puso ket masugatan Manong Nemi, nasakit na saem. Nga magbalin medeta nga karit, tapno di kasta ket obligarem kaning ka pumigsa ti determinasyon tapno matungpal mo ti arapaap mo. Nga umasenso iti biyag. Ngamin Manong Nemi nasaktan ti puso, nasugatan, inimakon ko na nga first love ko. Gaputa, nakakita iti gugwapo kinadamabalin na iso nga insukat nakmadten. Nga dahita Manong Nemi ti gapo na nuapay nga nagpursigiak tapno tuntunak iti pudno agasat ko. Nagbalin nga karit kanyak Manong, dahita pa nakasukat ti puso. Ngayon sagbay nga malipatak Manong Nemi kanina kitultuloy, kablaon kayo, takayaming nagsaserbi ti Aksyon Radio, DCJC Lawag, kastamaten, kadagiti padak nga naruway nga agdingdingeg, kendi kita agbuibuya, dagiti sponsors, na naruna keng kamanong tasikat titimun, dahito nga programa. Ken sikat imang tedbihag, kadahito nga pakasaritaan. Kasto'y mangharud Manong Nemi ngarugyak. Kas na ko nakitay, gapo elementarya laeng tinaraduar ko. Gapo Manong Nemi tagtaltalon agtartaraken ti baka, pasaray sumurot iti construction, wano agtaraken ti kalding ken baboy. Ngayon di gapo na no apay Manong Nemi insukat nak iti sabali ti babae nga first love ko. Nagpintas mit pala idi Manong Nemi, di ba nagsinsinurat mi ta nakapan isuna sa di Hawaii, Hawaiiana. Ngayon, idi agbakasyon Manong Nemi kad adamit ta sa nga ilimi nga taga Manila nga nagwapo ken adda mabalid na. Nga moak lahingin Manong Nemi. Ngayon sukat na kon itadayta nga lalaki. Apay. Apay tinahanga ay narabid mo kanyak dito eh. Sinalangad ko idi Manong. Sorry Edgar. Ngayon, agpraktikalak lahing. Awan tinaran niya ka masakbayak ken ka. Idinto ta, diyan ang isukatakin ka. Ket, posible, ken sigurado, nga romang ay tibiyak mi. Hawayanak lang ruden, alapay, mabalinda, siyempre, naragsakto, ken nasalwan-wan to, tibiyak mi. So nga sorry, Edgar. Sorry, sumapol kantulangan, iti sabali. San siguro nga si kakensiyak tinaikari. I'm so sorry. Manong Nemi nasakit na sa ken talaga nakasaksakit. First love. Isutin ng sugat iti pusok Manong. Nga mamom, saan nakakaskarigado mga lalaki dita nga nukasta nga mapaid da, nga masaktan da, kat agbarbartag da. Alo, namukmet tumino, Manong Nemi yung saanak pa na makunamang martek. Narigat lang aro din tibihag. Saakpay lang saan nga bumangon, no na iteklebak man. Inyarig ko man dayta Manong Nemi aba ng sugat, ti hawayan na ti pusok, nga kas panubok, tapno ni kas takit bangunak, baliwak ti bumangon, baliwak ti umadang, tapno ni kas takit agpursigiak, itinak panagbiyak.
Intultuloy ko manong name tinagtalon. Na dumaduma klase, iti mabaling nga may mula, pagay, bawang, nateng, dadumapay. Tiagdaragan ti baka manong name kaldingken baboy. Sumursurak matnukay ti construction. Agtalonak, ag konstruksyonak. Nga manong name nga da kasinisin kong agtrabaho sa Manila, ket kinunana nga inyawis kanya. Asin, kanya nga tanong pantasan tatag trabaho ti abroad. Abroad? No taga-abroad. Diyan ang sugat ti pusom. Ag-abroad ka, mait. Ay, ate mong kasin. Baka no, iti pa nag-abroad mo, sadyay mo to masarakan ti babae nga naikariparekan ka. Manong name yan yung arod ti trabaho. Siyempre, construction Kaya nga arod tinapasamak manong name nag-apply kami nga kasinsi nga dumapay nga duwam nga nag-apply. Kahit kaputa ka sa pulan ti kwarta, eta, bagak ka rin naganak kanyak, nga ilakok, tarakin ko ang baka, tapos nadapag saudik. Ay, Edgar, nabiya ka umamit no skilled worker ka, tana nga ito ti sweldom. Nga maging kakamalati piyon, taga-batil, taga-bunag, iti gravel and sand. Tatang, sanda ko mga upayin. Ramatik na ito, pamuspusan, tapno, so, sumaliwan man matibiyag mi. Tibiyag ko, anak ko. Alagad na, sanda nga pawilan, anak. So, dahil naman titaragagay mo. Ala, sabi ko mga rod, tagbaligay ka sa Saudi. Nagtrabaho kam nga rod, manong name iti kasinsin ko, kaya nagdumapay kaduwak. At darigit ay Tagalog, at darigit ay sabsabali pa nga puli, at darigit ay padak nga Pinoy, ag Ilocano, ag Tagalog. Narigat manong name nakarigrigat. Kasi na, kaya't ko kumatagbabawi hanggang may babawi ka di pa kadada kami nito. Agbatil ti semento manong name agbunag iti gravel sang ag karitilya. Wan, kahit gabutam, adaham iti ibalasyo tao. Dito'y manong naming uso iti penpal. Wano, makaala iti penpal, tapno ni kasta kita, ada pagpalapsan ti oras. Ada may sa iti katrabahawak manong nami medyo nataingan. Ti awag ko kengkuha na kit angkel. Tata ko na kit angkel ko na mulatan. Taga-rantangi kita, taga-Ilocos ka, kita taga-Pangasinan, ha? Uncle Sting ka na malatan. Magtad ka man, Uncle, ti mabaling kong penpalan sa dyan lugaryo. Dati ang muna nagtalo na. Paguston ka. At kaanakak nga i-recommender ko keng ka. Impakita na ti picture naman, no? Wow. Wow. Mapawaw ka, Uncle. Hobita, tinagan na. Yan. Yan. Dito kompletong address na. Sige, alam mo, surata mo. Malaksid kini Hobita, manong name adupay digiti sinursurata. Kapenpal ko. Ngayon na dumduman ni Hobita, manong name tanagagat nga subalit kadigiti surat. Huwag manong, deta ti liwliwami nga dati abroad, iti tiyempo ti penpenpal manong nemi. Danda nilinawas nga damaawat mi nga sagay sa wano 3-5 nga surat nga gapuka iti penpal mi. Em ni Hobita manong nemi nga kaanakan ni Uncle Usting, insting ko nakitita. Iti nagseryoswat. Dito yan manong name nga babae iti surat, indaton kon ti panagayat ko keng kuhana. I love you, Hobita. Idida mo akit panunutak pa'y ko nana. Di ka mat pa nakita ti personal. At daman ipapawit mo, iligligpit mo nga picture mo, yung bakas picture ti sabali ko nana. At dapat igligondaway manong naming imbes nga surat kat voice tape.
Dahil ti pa iti uso idi manong name. Idi ada cartridge. Diya, voice tape. Sakana ko ni tape recorder, ag voice tape akon, hello, Hubita, kumusta ka? Sabi ko mata, ag tultulo iti salunat mo, sabi ko mata, maipasdek mo iti agbasa ko nakta, namuak manong name, agbasbasa idi, edukasyon. Masando ka no, kahit nakatagbaling nga maestra. Idi tayo naklonan ti panagayat ko manong name, ama, insagutak mo iti sing-sing. Amom dito yung sound di manong agad taado di kiti alahas dito nga nangingina, nababalor. Pinamayak manong name, nagbuis tepak. Kat siyempre, inligpit kon sadya iti sing-sing, ngay regalok kini Hubita. Manong nemi, idi maawat na nagsubalit nga dagos. Voice tape met manong, wow. Nakasamsam iti pa nagtimtimak na. May bagay kang kuha na tagbalin nga maestra ko na. Tanakaururnos pa nagsasaw na. Kas lamang lecture, manong nemi. Nagyamyaman, gaboy ito ay nga sing-sing, ket deta nga sing-sing, salimet-metan na, ket agnayon kano nga dakeng kuwana deta nga sing-sing. Sa nalakado ikaten no kasta nga agdigos, into no makadigos, isuot nanto kanumanen. Sa dinuman ti papanan na, adda deta nga sing-sing. Di kahit nasaon manong, talagang ipatpatignak unay-unay ni Hubita. Agasuman ti marikriknak, kinapod na numanong. Sana giding seryoso. Ngam gabo, ti kinasinged ni Angelus instinct kanyak. Kin gabo ta talaga nga mariknakon nga patpateg ko ni Hubita. Ingkedin ko, nga iso ket isuntulangin ti babae ti biyak ko. Ay nga manon naming emunan nga nagbakasyon ni Uncle Sting. Kumusta am ti son Uncle? Uy, dumanon. Abi dita pa lang kami nagkuyog. Ang pinalpas ti kontratak, duwa pa yung bulan. Hindi kahit mga sawan, December to. Una. Inak magipasko sa di Bintaro. Hindi ay jaton Bintaro. May iliwak mo ten gadagid na ganak kin kakabsat ko sa jay, digit kumpare. Kahit naman Uncle, no agbakasyon nak, umay kunto pa siya rin ni Hubita. Noan niya tingkarik manong nemi kini Uncle Sting. Isot tinumpal ko. Nira na idi manong nemi nga dagabagyan mi nga nagbakasyon, mapanda ka nagbakasyon sa diya Baguio. Ngem dumagas na kanu sa di Pangasinan. Speaking of Pangasinan, manong nemi tayog Pangasinan. Si marunuak katakwada manong nemi. Nagdisagak idi Carmen sak naglugan ti jeep ngem baga kamapanak sa di tayog. Idi balabsan ti Santa Maria sumarunong ti tayog manong nemi ket sinapul ko tinagan jak pulos nagsamir manong nemi narigat man ngagpeso. Tay kunadan manong nemi tinapudno nga ayat. Uray mano nga bantay ti sang aten na. Uray no mano nga naapres nga karayan ti balasiwon na. Madanon na laeng ti lugar ti patpateg na. Imyanak manong nemi. Iti balay tinagdagusan ti kabagyak ngem nakaunada mat gahimin sa di Bagyo. Natudumanon ko na. Ngem ti kang runan na unay nga rantak ket ni Hubita. Kabigatan na napan kamin ti barangay nga malagip ko nga ayan damanong. Kasta mo na iti sigdaw manong nemi na Uncle Sting idi makita na ako. Oh Edgar! Isusapo ya. Uncle, kasta ingkarik kang ka idi. Umay ko pa siya rin Hubita. Ang kinapagbagisoon na. Bakasyon na December. Kaya ba't mga surusuro sa Diya Cavite? Ay, nagada yun. Mestra gaya man. Uwan, mestran. Umay ka, kuyugan ka. Dap nung makita mo niti personal, tika na ka. Nung kasalong paragwaw mo iti, mas may manan ti paragwaw mo ita. Manong nemi no dadto mamanagbabayinak. Ngayon maikat ti ba panagbain ko, hindi makita ko ni tilapsat ad-adan nga lapsat manong nemi ni Hubita. Wow, Uncle! No, hindi ket wow laeng, hindi makita tiladawan na.
Kita ta makita ti personalin ni Hobita. Wow! Kasta ko na may tinagsak ni Hobita di makita na ko ni ti personal. Kasi tingkari ka nga. O may kapasyaran. Natupta. Ano tong palik mat lang na kiti magbagakang kay ti surat ko. Kaya ti voice tape ko. Anak kayat mo sa wen. Kayat ka nang ikasal. Di bagam kadatanang gananang ko. Inturtured kun ng imbaga manong name nyam amok ti bagik imbaga keng kuha nga nabayagan ti relasyon mi ken ni Hobita idadakam pala adak pala sa dia Saudi. Kinaya ba mo nga di ka tinagaganak keng ka na Jay Ilocos Barok na talagang interesado kang mangikasar. Dito hindi kayat ko pagkasaran nyo. Kano saan mo nga kayat ka dito kiniyawid mo ti anak ko. O reawan kasar. Manong nemi kahit ko kumaidin nga umyan iti balayda ng iti balayda isa ang kilisting manong nemi iti umyan. Nakalapsat na arakop ko iso na iti adagundaway ko ket naagkak digiti lips na. I love you, Kabita. Edgar, nagkasarta pa eh. O sige, agawid akong sa debintar. Tayo ipakamukon ka na ginaganak kaniyak. Dito kami nga rod Pangasinan nga nagkalay sa manonemi ket ditoy. Nga siyempre, nga imuna, nga nangito kita tibin iti saklot ti babae nga patpateg ko. Karabian de ti kasahar manonemi. Ada kami niti uneg ti kwarto. Kadagpadpada kami manonemi kasla kay pasngay nga maladaga ken ni Hobita. Nakamaymayat nga nanaman dagiti bibig na. Nakamaymayat nga agdakiwas dagiti dakulap ko tinaduma-duma paset ti bagi ni Hobita. Awanen ti panagalumiin ti tunggal may sa kada kami agsipud tagasawa kami. Hanin nga may parit, kabutan alpasan ti kasar. Kada ito talaga ti aramid dagiti agasawa, ti mangnanam ti diuro ni ayat. Dinigos ko anong nemi ti asawak kadagiti kakabara nga agik itinaduma-duma paset ti bagina. Oh, Edgar, Hobita, Edgar, sabi ko tagbalingan to nga na siyat nga sawa. Agbalina ka na siyat nga sawa. Ure dumteng di kiti adu nga panubok iti biyak ta Hobita. Tamok na dumteng di kiti panubok ken rikat. Gabuta, kasta talaga ti biyak. Oh, Hobita. Edgar. Oh, Edgar. Edgar. January 27, 1984, data, 1985, data kalaysa. Ket ka po manong nemi ta sadyay Cavite, nga mangisurusuro, si Muro Takmat. Wen, nagipagyan kami palang ididamo manong naming idikuan, si Mina kami. Ket dito nga nainaw manong nemi anak karga ti umunang anak mi. Ket dagpas ngayon manong nemi ni Hobita inyawid ko dito'y Pangasinan ket dito'y nga naipas ngay ni Jocelyn. Amo manong siyak idi ti pararaba, siyak idi ti agis istimar ti uneg ti balay. Baligtad nga rod, mapan mangisuro ti asawak ket siyak aywanak ti anak mi ket siyak tagistimar. Ngim okay lang ko na. Maanusak tinigat. Gabuti patpatig ko unay dagiti agina. Aging gaman ng nemi nga nadaan kami niti may kadua nga anak. Kas iti dati no aganaken ti asawak iyawid ko isuna ijay tayog Pangasinan. May samanen nga babae manong nemi so daytoy ni Edita. Inan anusan mi ti adu nga rigat. Wahen manong. Aging ka, ngensingasing ko iti asawak manong nga ihawid ko idan sa diyadyaton pintar. Tapanag ko na. Napimpintas ti biyag mi sa diyay agsipud at tataltalon. Adda
pagmulaat at napagtaraknak manong nemi tano dito'y Cavite mun sa Pangasinan jak matulungan ti asawa. Manugot nga rod manong nemi ket ididumteng kami dito'y jaton tapno sumina kamin. Manong nemi amom kadi nga napanak nagpukan iti kawayan kaduak dagiti barkadak dagiti kabagyak bayanihan taggawa ako nada. Nagtitindulong kami manunemi ng sariping iti kalapaw iti balay mi. Ya puro kawayan manunemi. Ti laeng galba manunemi nga naisilpo iti galba ti family house mi iti galba nga paset ti balay mi. Dito ako nga nagsubli nga nanggamulo ti daga manunemi ti bagpintasan na malaksid iti panagtalon panagbangkag ko taraken nakpay ti baka. Dapat taraken ko manunemi nga dua pangganakan nga baboy. Kaya dumapay nga tingwen. Nagagagagay tagay di manunemi. Takayat ko napintas ti biyag mi isagad ko tinaranya ka masakbayan dagiti duang anak mi. Tigat di nagrigat nga gusto manunemi ti asawak. Agasem ta sadya surong balay ti nang yusuruan na. Manong nemi sala adda dito'y balay ti asawak no kasta nga Sabado ken Domingo. Agsapa ti Lunes manong nemi mapantumanen sadya surong. Digat kahit nga sawen manong siyak tinagtalon, nagtarakin ti dingwen, siyak pa siyempre ti nangastir dagiti anak ko. Dagiti tuwang anak mi, da Jocelyn, agrama maten siyempre manong Kenia, Edita. Nagbasa da ti elementarya manong nemi iti salpad, dito'y Jaton Vintar, amok nga mo manong nemi, detang pagadalan, when. Iti Salpad Integrated School. Kat idintot ti asawak manong nemi kat naidistino. Iti may nga sityo manong nemi iti barangay di Pilat. Isuna iti ti maestra. Grade 1, grade 2, ken grade 3. Di ka di marigatan? Hubita? Talagang narigat Agasan ta grade 1, grade 2, grade 3, ti isurok, may saak. Marigatan namin, dagiti taga sityo Salpad, nga mapanagbasa, iti kasidgan nga eskwela. Tore, sakit marigatan akmat. Sumang ata ka magmagna, tawan lugan nga dumanon sa jay sapad, sagpat. Katsika, kumusta mat ti panagtalon mo? Ken panagtaraken mo? Mga asinapod Diyos, hubita. Matsambak tingin at baha presyo ti bawang. Nugas kasanulahin, madantanto iti napintas nga balay. Makatsambak lagi di kadagiti presyo ti mula. Ken kastamaten, no masapult at kwarta, at damat digiti taraken ko baka. Naging ti may sabaka. Makipakdak dartanton ti balay. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi gapoy ti gaggagat ko, gaggagat ti asawak, ore kasano trikat na nga mapan mangisuro anong nemi inananusan na. Rigat kong agtalon, rigat kong agtaraken, rigat ti asawak nga mapan mangisuro, amok gagbungan tumetlang daytoy itiragsak. Kinid daw manong nemi ti asawak nga takadwa na kuman nga mangisuro sa jay sagpat iti barangay di Pilat. Kat napatgan, aging ga manong nemi nga nakumpleton nga maysan nga elementary school, ti sagpat elementary school manong nemi. Kinadua, ti mangdaydayo edi kinalaing ti asawak ken kinaanos na nga gisuro. Tadagiti insursura manong nemi adu dagiti nagbalin nga professional ni sursuro. Aging gama nung nemi nga ag high schoolen dagiti agkabsat. Manipo diti Salpad,
Nag-high school da manong name dita ingkat. Kaya di college da manong name da ituhin. Ado nga gastos. Gabutan nursing manong name ti kurso ni Jocelyn dita Northern College. Northern Christian College, NCC dita Lawag. Pagplete, pagkasera, pagbayad, ti tuition. Kahit no kasta manong naming ang tuition da. Suga, manglako hakman manong naming ti may nga baka. Basta da paggastusan di kiti anak ko iti pa nagbasa da. Dagiti dingwen ko manong naming ti ilako. Baboy, baka. Kaya diga po na manong naming nga talaga nangagatak hindi kang tarakan ti baka. Para kalagitan anak ko. Ni Edita, manong name iti medlang NCC, iti nagbasahan na iti kurso ng HRM. Aging ka manong name nakastaon iti nagsakmi iti asawak iti agraduaren ni Jocelyn. Yes, kablawang ka anak ko. May sakan nga nurse. Tang, kahit ko tig-examen, tapno ang balinak nga retired registered nurse. Ag-review ted ko, amin na magastos mo, ti pa nag-review, manak. Ilako ko man niya, mabaling nga ilako nga baka. Basta da paggastusan, manong name no saan nga baka, kit baboy ti mailako. Malaksid nga damat lata nakaraserba nga kwarta iti bangko, no kasta ako makadyambag nga agmula iti nangina ti presyo ti bawang manong. Meruar na ti panagtek da iti board, local board, manong name kahit na pan nagboluntaryo dito provincial hospital. Awanti, maited nga sukat, ti panagboluntaryo na manong name. Gabot na libre nga ron. Isot ag gastos So nga dawat ti kwarta. Tang, nagdurpos ako ng maong pagtrabahawak. Agbubulintor pa lang, so agan-anos kayo. Kahit ko mangala iti state board. State board? Why? Datay, panag-board ko tapno makapagtrabaho iti abroad. Ikit mo yata. Lalaim nga ron. Kadagpay sumanong name kastoon iti laglag to ti anak ko nga neris pasana ti state board. Kadalis to lahengan manong name iti panagtrabaho na iti Amerika. Ngem saan manong name nga nakapagtrabaho iti Amerika no ang panimpasanan ti state board na. Tada iti problema ti Amerika manong name nga saan da nga makaala ka na kitay nurse nga gapo dito Pilipinas. Diyak lang mo no anya ready nga problema. No begas ta manong name na pan nag-Saudi Arabia. At na nga laking kuha na manong name di Saudi iti may isang hospital. Em saan nga naanusan manong name kapata narigat ko na sa may sa abubatisweldo. Aging ka nga nagawid dito Pilipinas ti makadakas manong. Dito yung atakit may sa klase ti panubok. Idi pudno na kada kami kaninanang na nga masikog. Dagiti ragsak manong nimi adalat ta bumalaet nga liday. Sana maliklikan din. No bekas ta manong nimi inawat mi asipupuso. Nga mumi manong nimi apatyan mi nga daplano ni Apo Diyos para itinauna nga anak ko, anak mi. Iti pa nakadawat na ti may isang anak na lalaki. Saan damat mabaling nga makapagkalay sa karigya ama ti apu kumi kabutam. Daanin ti asawa. Mamok ken pa-check manong naming nga ti apu kumi ti may sa nga nagpangalan ti anak mi tapno matungpal ti arapahap na. Arapahap na kunak. Nagsipod ta. Nagbalagi matlay nga nakadanon manong name sa Jaya, Amerika. Nakapagtrabaho manong name ni Owen. Nakapagtrabaho kas may sa nga nurse, ti anak mi, manong. Nagsipod ta. Nakapagturong sa jay tapno kasta ket
iubra na tinaraduar na ken ti pa nagbabalikin na naipasana iti state board na. Apan sadyay Illinois, Chicago manong name. Kinabudno na naibalakad da king kwa na idi nga ilakad naman ti papeles ti anak na. Tapno ti kasta kat santong marigatan. Nagadanda nga ron manong name ti papeles ti anak ko ken ti apu ko mi ngem nagbati ti apu ko mi manong. Sa nga balik ko kuna ni Jocelyn, subyak to ti anak ko, tatang, nanang, saan nyo baybayan? Ipawit ko, dagi tinaskin nga masapul na. Ken, dagi tinaskin nga maitid ko kada kayo. Kinabudno naman ng Nemi, iti panagturunong sadyay, Chicago, in lako mi amin, dagi ti mabalim mi ilako, tapno lang di kasta kita, adda kumpleto nga kastusan. Nangaroon lang arudan manong Nemi, iti nakapasakin nakaala ni Hobita iti tourist visa. Ket kinaduwa na manong Nemi ti apu kumi nga napan nangisarungkar ti ubing iti ayan ti inana. Ket tinapintas pa nga damag manong nakaasawa ni Jocelyn iti may sanga Amerikano. Uwan manong Nemi naragsak kami siyempre tadan asawa ti anak mi nga inauna nga reta nga asawa na kita si awat iti nagbalin nga gasat ti anak mi. Tinapudno nga ayat awan pateg tinaglabas kunadan sakit pudno unay manong. Iti damakik ti anak mi manong Nemi no naragsak as in nga nakaragragsakak tatang nanang kanading kong Edita. Nagsipud ta addan ditoy ti anak ko nga kaduwami ti may kaduwa nga amana. Nga oren no saang iso tinagtaudan na nga mimbilang ni Stephen ti anak ko akas nagtawad kang kuana. Ay, adi ka kadipay aganak. Tapno di kasta kita maadaan matan ti ading ti apo ko mi. Tapno adamatan may kaduwa nga apo ko mi. Dumtang tunay na tatang. Tawang pagdanakan nyo. Napintas ti trabaho ditoy. At dito ti anak ko, ang problema ti panaka-asikaso na, napintas mo ti trabaho ti asawa na ni Stephen. Kailangan ti pagdanakan nyo, tatang. No anyaman ti kalikakom yo, ited mi nga tulong mi. Balay? La, at daan maadaan tayong pintas sa balay. Anong name gusto ti ko na parakder ka mga roden manong nemi tinapintas abalay ken kompleto talikamen. Intultuloy ko manong nemi tinagta trabaho iti talon nagtarakan iti dingwen aging ka nagdirektor maten siyempre tinaudi nga ni Edita HRM iti metlang NCC tinagraduaran na. Nagretiro met idin ti asawak nga ni Hobita manong nemi. Wen, adumot nga rigrigat ti asawak iti panangisuro na. Kasta nga talaga di kiti mamaestra. Uray may destino dat adayo, uray no agmay may sada nga mangisursuro, uray kasanot kinaluko di kiti ubing, no talagang debuted ka iti trabaho makas maestra wano maestro, maanusan. Tapara kanyak manong nemi, di kabilgan, kapipintasan, nga profession ket maestra. Tano awan ti maestra, awan met presidente, awan ti abogado, awan ti engineer, awan ti architect, awan ti doktor, kada awan ti nurse. Sangga di akas tamano? Iso nga, deta unay tinangay-ayat ti asawa. Ti kakaisuna ababay ti biyag ko ni Hobita. Tamaysa anasaya at dakila a maestra. Nagasmet manong nemi ti mabalin kong ipanakkel nga nagbalinak ang singpet nga ama ken naanos nga asawa na singpet ken nagaget nga makibarangay. Tatumultulong akmet no ka iti barangay manong nagagetak iti talon nalagagetak nga agtaraken ket adu dagiti napipintas nga ibunga na. Agtawan nakitaan manong nemi iti 66 nabayagan nga senior citizen.
Napigsak pailaang akaduwak ti asawak nga mga sikaso iti taltalon kan digitay tarakan mi. Nga kabayatan nga agururay manong nemi ti anak mi nga ni Odita ti serken nga trabaho. Ket isut di may sa akang runaan nga katulungan mi kadwami mangtultulong kada kami iti asawak iti trabaho mi iti talon. Nalaing manong nemi ti burutek mi. Taoren na sinot kasasalita na iti English ket fluent ti pa nag-English mi. Ta naggraduar nga ron iti 4 years course manong nemi. Ken nalaing ngagtarakan kas kanyak manong nemi. Isot ti mawit kanyak tinaudi mi. Jatula mo manong nemi ninton kaano nga maddaan kami ti may kadua nga apu ko. Ken inton kaano man nga maddaan kami iti may kadua nga manugang iti may kadua nga anak mi. Ken pa-check manong nemi naragsak ti pamilya ni Jocelyn, naragsak kami nga agasawa agraman ti burdek nga anak mi. Naragsak kami. Dito nga ron ti pagkasalita manong nemi kalpasan ti adu nga rigat, kalpasan nga nagsugatan ti pusok, dimteng metlang ti babae nga naikari para kanya. Nasaliwan-wan man ti biyak mi, tada itang harot tinarapap mi. Sabi ko man, tanakaibate ak mo ti adal, liliwag ang pagsarmingan ti biyag, kadagidi padak nga nagdengeg ka nagbuya, more power to your program. Tuwing oradagyaman nga pagaya mo, Edgar Gapusan, iti Barangay Jaton, Bintar, Ilocos Norte. Papagayam kay nga rin ng igan, ti pa naki-replay dito'y pagkasalitaan ni Edgar Gapusan iti Jaton Vintar, Ilocos Norte, ti first grand finalist tayo. Inagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenced Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayad kina Reynaldo Ray Fiesta iti Honolulu, Hawaii, kaya ti program at tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Papagayam, ato'y nga rin ni Manong yun Nemi Ruiz, kaya thank you iti panagbuya yo diti page ni Paring Ray. Sabi ko mata na i-share yo, kastamatan in like yo, kaya nagpalo kayo kuma iti ito yung page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenced Award. At no may upload ro ito iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenced Award YouTube channel. Paki-like, paki-share, agramo matin nga kay ag-subscribe. Idro bigat, papagayan, padaanan nyo ti second grand finalist, iti pa naka-replay na. Thank you for watching.